Leirur eru svæði í fjörum, það sem svona leir eða drulla og sandur blanda saman. Þetta er svæði þar sem þetta svona grár leir í raun. En þetta mjög mjúkt og það getur verið stór hættulegt að labba út í þetta því maður festist mjög auðveldlega í þessum leir eða þessari drullu. Í þessum leir lifa fullt af dýr, til dæmis sandmaðkur og fleiri smádýr. Sem eru mjög mikilvæg fyrir vaðfugla. Þetta vaðfuglar eru hannaðir til þess að leita matafna því þeir eru með háa fætur því að stundum með smá sjór yfir þessu og langan gogg til þess að kafa ofan í leirin eftir æti. Meðal fugla sem að lifa mikið á svona leirum má nefna til dæmis rauðbristingin sem að verpir og reyndar ekki á Íslandi en hann kemur hingað á hverju ári. Og stoppar mikið á svona leirum og fleiri vaðfuglar.